Lor ki baz ou fer? Deza kone? Lor enn baz de realite e lor enn baz ki nou gagne. Mo rapel zot ki dan lepase, pou bann minisipal, li pa ti 50-50. Le remake 2000, se le remake 2000. Pou minisipal, li antandi ki li pa pou 50-50. Selman pou mwa, kom pou Anerood, seki konte, se lakalite de bann kandidatir. Nou pou get ward par ward, e nou pou swazir bann meyer kandida posib. Sa ki pou gid nou, se pou nou gagn bien rezon dir, gagne. Ward par ward, le mood ant nou exelan, mo pa prevwar mwa okenn problem pou ki nou pas ward par ward e nou met bann meyer lekip ki nou kapav. Donk, apre priorite, kan gagn minisipal, se sera bann marsan anbilan? E la, solision marsan anbilan, kot inn arive la? Bann minisipalite bizin zwe zot rol, me le gouvernman santral osi, hein. Mo rapel zot, hein, azordi, ou tann Abdullah Hussain, ou tann Lord Mayor vinn dir ki the Hawkers Palace, 600 milion roupi gouvernman santral 2000-2005, nou ti met de kote, 600 milion. Pou kaz, e li ti pou enn ti mervey sa, hein. Ti pou ena bann food court, ti pou ena, tou sa ti planifie par fanatism. Apre 2005, Ramgoolam e so gouvernman inn vir sa anba la. Pou rezoud problem marsan anbilan, bizin kolabore, bizin dabor debaras bann minisipalite de bann lekip ki ena. Me bizin enn kolaborasion ant gouvernman santral e bann minisipalite. Sir Anerood, personn pa nie ki dan Moris ena indou, kretien, mizilman. Li evidan, sakenn ena so rezon. Me pa krwar ena ler pou tir sa dan konstitision. Nou bizin get so rezilta, so efe. Ki pou pli nefas? Seki ete azordi oubien seki pou arive apre? Si seki pou arive apre, mwa mo dir pa egziste. Selon ou assessment de Moris zordi, eski ou pa panse ki bann lider bann parti politik kapav asir seki lalwa ti pe asire ziska prezan? Seki lalwa li? Lalwa deza pe asir reprezantasion bann minorite atraver bes 12. Eski dan lefitir, ou panse bann lider parti politik, zot pa pou kapav asir sa san pas par lalwa? Ekoute, ki rezilta pou ete, ki kalite eleksion pou ena, ki manier dimoun pou vote, li bien difisil a predir. Alor, mo pa kone, se pa li pou kapav donn sa mem garanti la ou pa. Se poukwa mo fek dir li, nou pe ankor etidie, nou pe esey trouv kler. Les mo azout enn mo. Les mo azout enn mo. Le but, kouma dir Anerood, se rasir tou bann kominote, a koumanse par bann minorite, rasire. Sete le but dan lepase, se ki li ankor ena sa bezwin. Me mem seki nou ena la, li pa fonksionn toultan a mervey. Les mo pran enn lexanp. Mo pran enn lexanp. Lakominote tamoul inn soufer an silans, me ou kone ki fristrasion ena. Lakominote tamoul reprezant apepre 10 poursan de lapopilasion. Malgre nou best loser, malgre tousala, lakominote tamoul ena trwa depite selman. Me enn lavantaz kolateral, si nou kapav dir, de lapropozision ki mo pe fer, ki nou ankor pe etidie, se ki sa osi, laposibilite existe de korize. Mo propozision, li pa viz a donn satisfaksion a tel ou tel kominote. Li viz a donn a bann lider respekte, dexperyans, laposibilite de koriz bann dezekilib, kom lexanp ki mo fek done kote kominote tamoul. Dimoun pa realize, me sa manz kou ki lakominote tamoul, li manz kou depi dernie eleksion. An silans, san fer dezord. Me li pa sin. Le rapor Sachs ti pe deza propoz 30 depite a la proporsionel, me answit finn ena enn konsansis lor 20 pou enn kestion de stabilite. Me kan ou propoz wit siplemanter, eski li pa revinn enn problem de stabilite? Mo pa trouv sa ditou, mwa, parski Li proporsionel. Wi, sa dernie wit la, se bann parti ki gagn enn poursantaz de vwa ki pou dezigne. Zot pou dezigne dimoun de zot parti. Mo pa trouv li okenn. Mem kan le poursantaz de vwa ki pou dezigne. Wi, mem, le mem sistem. Dizon enn parti ki gagn 40 poursan vot, li pou gagn 40 poursan de 20, e li pou gagn 40 poursan de wit. Donk, a ki moman pou swazir sa wit? Me mo'nn bien explike, Jean-Marc, rezilta fini deor, 62 fini eli, 20 fini dezigne lor le party list, donk 82 eli, e lerla, bann dirizan ofisiel donn, soumet bann non a la komision elektoral. Anfet, dan sa 62 la, se dernie exersis. Me dikou, apartir 62, 20, pa nouvo. E pourtan, sa, lalis 62, 20 la. Anfin, se seki nou sizere, kouma mo pe dir, mo pa, wi, sa lide la, fransman, ti bizin vinn pli boner. Bon, mieux vaut tard que jamais. Me mwa, mo sizere ki sa wit la, se bann dimoun ki ti swa kandida dan la sirkonskripsion pa inn eli, swa ti lor lalis de 20, me pa inn ariv ziska zot. Mo pa trouv li bon, kouma dir, kouma dir angle, spring a surprise lor elektora, enn dimoun ki so non pa inn mansione ditou, me tir li, met li de lavan. Kapav fer li. Me mo trouv li preferab ki vinn de lavan avek bann dimoun ki di domenn piblik, ki'nn propoze kom kandida oubien lor lalis de 20. Me selman kapav osi pa met sa kondision la. Mwa, mo sizere ki li mie. Sa devret koumanse lor la. Nou pou ankor etidie, se tou le parti ki bizin etidie sa, a fon. Ou gagn lokazion, Misie Bérenger, koz ek Anse 5, Misie Ramgoolam, Non, pa sa propozision, dernie propozision ki... Ah ben, li, sa zournal inn pibliye, li bizin lir. Me mwa, mo pa lir sa, 62, 20, 8, mo pa lir sa. Apre, li ena enn servis de ransegnman ki tre efikas. Sou sa propozision de Paul Bérenger la, dernie propozision, li fer nou enn parlman 90 manm. Eski se pa boukou pou enn pei kouma Moris? Nou kone ki dan le rasio popilasion depite, an Inn ou o Kanada, enn depite reprezant petet 1 milion dimoun. A Moris, nou deza, la sitiasion e difisil ekonomikman parlan. Mintnan, nou pou grant ankor enn vintenn de plas. Ou pou fer bann kalkil, mo konsey ou fer enn ti kalkil. Gete ki proporsion ti ete an 67, kan inn ena enn parlman de 70 depite, ki nou popilasion ti ete. E mem si ou fer li vinn 100, azordi, ou pou touzour gagn mwins ki an 67. Donk, mo panse ki bann dirizan sa lepok la, Sir Seewoosagur Ramgoolam, lezot, e Sir Anerood Jugnauth sa lepok la, zot kone ki dan enn pei diverse, kouma dir Angle, avek so diversite, ti prevwar 70 depite an 1967. Depi sa, lapopilasion inn ogmante, e si nou vinn lor la propozision ki nou pe fer la, 90, nou ankor bien odesou di ratio de 67. E mwa, mo pou al pli lwin. Mo pou dir, mem si nou pe fer enn zefor extra di kote ekonomik, li vo lapenn pou sa lape, larmoni ki pou asire dan pei e ki pou permet pei al delavan, prospere, devlope, rann lavi dimoun pli alez. Nou pe panse lor sa bann rezo ladrog la, inn finn gagn Roderick e lezot, e nou pe tann ankor plis ankor, fek nou tann La Reine, epi nou disparet net, me ki ou panse, eski ena bann politisien ki ankoz lame deryer sa? Be, mo pa kone, se pa La Reine inn detrone pa. Kouma dir, ou mem, nou pa pe tann nanye parey kouma ou. Nou atann, nou gete. Eski ou pa kone kel e lasante de Rimae? Quelle est la santé de Rimae, c'est à vous de constater, de nous dire. Wi, le lider de lopozision, li les enn ti fraz ki provok mwa pou poz sa kestion. Wi, ki sa fraz la? Li dir ki bann lider, se a zot pou swazir lor 20 e 8, apre eleksion zeneral. E li dir ki li pa kone si pa pou ena de blok lalians oubien trwa parti. Eski le remake est toujours dans le making? Non, li evidan. Anfin, mwa, seki mo konpran, seki li pe dir, kapav ena nou remake, kapav ena Parti Travayis, kapav ena enn lot ti lalians par la, e tousala pou al dan eleksion. Parski nou pe tann enn bann parti pe forme la. Se lor ICC, kot ICC fer enn andetman de 208 miliar apepre, e ena aste, ena... Pa miliar, kanmem. Milion, pa milion. E zot aste, ena aste loto. E sa, dir mwa, ki institision ki Ramgoolam pa'nn pouri depi 2005? Initie pou sa, oh, ICC, kisannla inn nome? Tou inn pouri. Azordi, Sant Kiltirel Islamik, lager ouver par dokiman interpoze ant prezidan la ek Reza Issac, mama, kout papie tinbre. Enn inn nome par Ramgoolam, lot soutire par Bibi Dial. Sa se enn lot kalite lager sivil. Ok. Ok, mersi. À la prochaine. Et au revoir.